Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ». Ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Выльӑх-чӗрлӗх ҫаран ҫине тухсассӑн кашни ҫулах сӗт хакӗ чакать. Ҫак йывӑрлӑхран мӗнле тухмалла? Сӗт хакне тытса тӑма май килет-и? Паян ҫак ыйту хуравӗсене шырӑпӑр. Элӗк районӗнчи Йӑлкӑш ялӗнче пурӑнакансем ытларах выльӑх-чӗрлӗх тытса тупӑш илеҫҫӗ. Икӗ-виҫӗ ӗне усракансем те сахал мар кунта. 70 ҫултан иртнӗ кинемейсем те выльӑх тытма хал ҫитереҫҫӗ-ха. Миҫе ӗне тытатӑр эсир? Миҫе ӗне тытатпӑр эпир? Тахҫанах-и? 10-15 ҫулах. Халь ҫав укҫапа пурӑнкалатпӑр. Сӗтне ҫулталӑк тӑршшӗпех паратӑр? Тӑршшӗпех ӗнтӗ, ну, ик уйӑхне ӗнесене сума пӑрахатпӑр ӗнтӗ. Ыттине савать тӑватпӑр, киле те хӑваратпӑр. Паян миҫе тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ? Паянхи куна халь 15 тенкӗ-ха. Анчах халь пӗр ик кун каялла катӑлчӗ, 14 пулнӑччӗ. Ялта ӗнен тытакансем йышлӑ-и? Тыткалаҫ ӗнтӗ, ҫамрӑкраххисем, ваттисем те тыткалаҫ-ха. Май пур таран ӗнтӗ, камӑн вӑйӗсем пур тытма. Отмул-соттисем ҫулатпӑр мӗн, тракторсем, мотоблоксемпе усӑ куратпӑр. Вунӑ ҫула яхӑн ӗнтӗ сӗте Леонид Петров пуҫтарать. Кӳршӗ ялсенчен пӗр тенкӗ хаклӑрах кунта. Пирӗн сӗт пахалӑхӗ ыттисенчен лайӑхрах. Мӗншӗн тесен ял халӑх хӑйсен ӗҫӗсене пӗлет. Тасалӑхне тумалла, сивӗтмелле хӑвӑрт. 5 градус таран сивӗтмелле 5 минут хушшинчех. Сразу сивӗтсессӗн вӑл сӗт пахалӑхӗ тата качественнӑрах пулать ӗнтӗ, лайӑхрах пулать. Вот ҫавӑнпа пирӗн пахалӑх енчен населенийӗнчен пуҫтарни пирӗн самый лайӑххи шутлама пулать. Килсерен пысӑк холодильниксем ҫук паллах. Ытларахӑшӗ сӗте пусӑран тин ҫеҫ ӑснӑ шыва лартса сивӗтет. Леонид та литр ҫурӑллӑ пластик савӑтсене шыв тултарса шӑнтать. Ир енне вара вӗсене цистернӑна пӑрахать. Ҫапла майпа сӗт ӑшӑнса ӗлкӗреймест. Ял ҫыннисем сӗт пахалӑхне тытса тӑма ҫӑмӑлах мар теҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра курӑк ҫине тухсан акӑ ҫӑвӗ чакать. Сӗт-ҫу хисепӗ ӗне чӗлхи ҫинче пулсассӑн концентрат памалла теҫҫӗ. Концентратне ӑҫтан пирӗн? Пирӗн патра халь акӑ нумайӑшӗ эпир пенсионерсем. Пенсионерсем пирӗн мӗн илсе ҫитермелле-ха концентрат? Паянхи куна пӗр тонна тырӑ 10 пинпеле илме пулать. Апла пулсассӑн сӗт хисепӗ 300 те пилӗкрен кая мар пулас пулсассӑн, белокӗ лайӑх ларать пулса, лармалла пулсассӑн, концентрат ҫитермелле пулсассӑн, виҫелле ҫитермелле пулсассӑн, патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр мӗнле ҫитерме пултарӑпӑр-ха ӑна? Леонид Петров кашни кун Элӗк районӗнчи 18 яла ҫитет. Халӑхпа пӗр чӗлхе тупнӑ вӑл. Сӗт мӗн чухлӗ лайӑхрах, ун хакӗ ҫавӑн чухлӗ пысӑкрах. Ҫавӑнпа та ял халӑхӗ ыйтсан тыррине те кӳрсе парать. Хӑш-пӗр касра ҫул ҫукки ҫеҫ канӑҫсӑрлантарать ҫынсене. Сӗт пуҫтаракан машина урама кӗреймест. Ҫавна май аякран йӑтмалла. Ҫакӑн пек йывӑрлӑхсем кашни ялтах пур. Пирӗн республикӑра сӗт туса илекенсенчен 70 проценчӗ хушма хуҫалӑх тытса пыракансем. Ҫавӑнпа та патшалӑх вӗсенчен сӗт пуҫтарассине йӗркелесе пыма тӑрӑшать. Пахалӑхлӑ сӗт йӳнӗ ан пултӑр, предпринимательсем ӑна пуҫтарма кашни кунах ҫӳреччӗр, хӑйсен ӗҫӗнчен налук тӳлеччӗр. Халӗ сӗт пуҫтаракансемпе халӑх хушшинче килӗшӳ тума сӗнеҫҫӗ. Ҫак сӗт пуҫтаракансемпе кашни кунах ӗҫлетпӗр, мӗншӗн эпир пӗрремӗш мониторинг ирттеретпӗр, теприне кунта чӗнсе илсе вӗсемпе калаҫатпӑр. Вот пурне те ярса патӑмӑр районсене ҫак килӗшӳсене. Ну, анчах та паянхи куна ҫак килӗшӳсене пурте пока заключать туман, хӑш-пӗрисем кӑна ҫеҫ. И ҫак сборщиксем ҫак килӗшӳсене улӑштарнӑ та и тата тепӗр пунктсене кӗртнӗ, что ҫан ҫул сӗт памасан вӗсене штраф тӳлеттерме. Конечно, ун пек килӗшӳсене ал пусмалла мар, ыйтмалла, чтобы килӗшӳсем чӑнах та вӗсене сыхласа тӑччӑр тесе. Ку пӗрремӗш пункт пулмалла. Вӗсен мӗнле хӑш миҫе кунтан укҫи-тенке тӳлеме килӗшӳ илеҫ тесе. Унсӑр пуҫсӑр пахалӑхне, показательсене кӗртмелле. Ыттисене объемсемпе тӗрлӗрен форс-мажор пулма пултарать. Ҫавӑнпа та кун пек пунктсене килӗшӳсене кӗртмелле мар. Килӗшӳсенче мӗнле пунктсем пулмаллине ялсене тухса ӑнлантараҫҫӗ. Калаҫни вӑл ӑнлантарни, каламанни мар, ӑнлантарманни мар. Ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр. Пур ҫавӑн пек сборщиксем халӑхӑн кӑмӑлне тупакансем, халӑх кӑмӑлне тупса, халӑх ӑнланса сборный сӗт высший сорта ларни те нумай кунта территорине кӗрет. Ҫав высший сорт вӑл жирность пысӑк, белок пысӑк. Мӗн кӗрет-ха унта? Кӗрет, конечно, база 3,4, жир пересчет, белок пересчет, высший сорт эпир 10% хушса тӳлетпӗр. Вӑрнарти сӗт заводне куллен 120 тонна сӗт килет. Завода кӗрсенех кашни цистернӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫапла майпа сӗт пахалӑхне кура ун хакне палӑртаҫҫӗ. Чи йӳнӗ хак 16 тенкӗ. Ҫу йӳҫеклӗхне, ҫӑралӑхне кура 17 тенкӗ ҫурӑ таран ӳсме пултарать. Алкоголь йӗркеллех. Пӗрремӗш он свернулись, значит, тытмасть алкоголь. Алкоголь пӗрремӗш признак кислотность пуррипе ҫуккине калать. Чи пахалӑхлине хутаҫласа лавккасене ӑсатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Вӑрнарти типӗ сӗт заводӗнче ҫу тӑваҫҫӗ тата сӗте типӗтеҫҫӗ. Халь вӑрах упранакан юр-вар хакӗ чакнине палӑртаҫҫӗ кунта. Складсенче те самаях вӑл. Пирӗн сухой молокопа масло вӑл биржевой продукт. Эпир тунтикун компьютера кӗретпӗр те Мускавра биржа мӗнле кӑларса лартать ҫак ценана, ҫав ценапа ӗҫлетпӗр. Паян логистика лайӑх ӗҫлет. Мускавра мӗнле цена, вӗсем Пӗтӗм Российӑра примерно ҫав хак тесен те юрать. Если ытти ҫул запрет панӑ пулсассӑн Раҫҫей ҫӗршывӗ Белоруссине тата ытти ҫӗршывсем паянхи кун ҫак Украинӑра ҫакӑн пек лару-тӑру пулнипе эпир Белоруссине нимле запрет та паян паман. Вӗсем Российӑпа ӗҫлеҫ, вӗсен продукцийӗ, вот генеральный директор ҫак Минский молочный завод калать, пирӗн тет 100 тонна продукци сутӑнать хулара, и 900 тонна продукци каять Российӑна. Вот. Вӗсем туса илнӗ продукци паян Российӑра сутӑнать, и качество вӗсен начар тесе калас килмест, и пирӗн ҫавсемпе конкурентоспособный пулмалла. Паян сӗт пуҫтаракансем те, ӑна тирпейлекенсем те пасар саккунӗсене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑх хака ҫирӗплетеймест. Тӗп тӗллев – ҫак хутшӑнусене саккунлӑ майпа йӗркелесси. Шӑпах килӗшӳсемпе ӗҫлени, пахалӑха кура тӳлени сӗт хакне тытса тӑма пулӑшасса шанаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫӗр ӗҫченӗсен пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Ҫураки ӗҫӗсене вӗҫлесенех акӑ чылайӑшӗ выльӑх апачӗ хатӗрлеме тухнӑ Карл Маркс ячӗллӗ хуҫалӑхра та утӑ ҫулаҫҫӗ. Кунта 600 тонна утӑ тата 4000 тонна сенаж, силос хатӗрлемелле. Икӗ кунта ҫак пысӑк уя ҫулса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ кӑҫал кунта тин ҫеҫ туяннӑ ҫӗнӗ техникӑна кӑларнӑ. Ку техника ӗнтӗ вӑл Ростовра комбайнӑн заводра кӑларнӑ техника КСУ-2 тесе ятлӑ. Эпир ӑна кӑҫал декабрь уйӑхӗнче илсе килтӗмӗр. Халь иккӗмӗш кун ӗҫлет. Ӗҫлеме ыттисемпе танлаштарсан те малтан КРМпа кӑна ҫулсан та тӑмӑрччӗ. Кун сарлакӑшӗпе те мӗнрех производительность та пысӑк. Лайӑх ӗҫлет, кӑмӑла каять. Курӑка икӗ хут ҫулаҫҫӗ, виҫӗ хут пуҫтарса илсен тымарӗ вӑйсӑрланса юлать теҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫӑра шӑтмӗ. Хальлӗхе люцернӑна типӗтӗҫ, ун хыҫҫӑн козлятника ҫулма пуҫлӗҫ. Вӑл 60 гектар ҫинче ҫитӗнет. Ӑна сенажа хывӗҫ. Ҫак хире акӑ 10 ҫул каяллах акнӑ. Апла пулин те парка вӑл. Тухӑҫӗ люцернӑпа танлаштарсан ытларах та. Анчах тути йӳҫӗрех пулнӑран выльӑха ытти курӑкпа хутӑштарса параҫҫӗ. Кун пек тутлӑхлӑрах та. Хуҫалӑхра 900 пуҫ яхӑн выльӑх-чӗрлӗх, 295 пуҫ сӑвакан ӗнесем, 4000 тонна яхӑн силоспа сенаж хатӗрлетпӗр. Нумай ҫул ӳсекен курӑксенчен 600 тонна яхӑн утӑ хатӗрлетпӗр. Ҫавӑн пекех куккуруза акса хӑварнӑ 80 гектар ҫинчен унтан силос хатӗрлетпӗр. Ҫавӑн чухлӗ пире хатӗрлесессӗн хӗл каҫмалӑх ҫитет тата ҫулла та хутӑштарса симӗс массӑпа хутӑштарса памалӑх апат ҫителӗклӗ. Ҫанталӑкӗ халь пӗрремӗш укос ӗнтӗ люцерна лайӑх. Парка ҫитӗнчӗ. Ҫумӑр, ҫурӗ. Пӗлтӗрхи ҫул ҫумӑр ҫума пулсассӑн, кӑҫалхи ҫул ҫумӑрӗ те ҫуса пачӗ, курӑкки те парка лайӑх ҫитӗнчӗ. Ҫавӑн чухлӗ апата хатӗрлесе ҫитерме тӑрӑшатпӑр, пултаратпӑр тесе шутлатӑп. Ҫурхи кун кашни минутпа, кашни ҫеккунтпа усӑ курма тӑрӑшмалла. Тыр-пула пахча ҫимӗҫе акма темиҫе кун ҫеҫ ӗлкӗрейменнипех тупӑша самай ҫухатма пулать. Етӗрне районӗнчи Григорьевсем те ҫурхи ӗҫсене вӗҫлеме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Эпир пынӑ чухне фермер хуҫалӑхӗнче купӑста лартатчӗҫ. Паян-ыран вӗҫлемелле. Ҫакӑн пек тӗллевпе тӑрӑшатчӗҫ вӗсем. Валерий Григорьев темиҫе ҫул каялла панкрута тухасси патне ҫитнӗ «Дружба» хуҫалӑха ертсе пыма пуҫланӑ. Кредит илме тӑрсан банк хирӗҫленӗ. Хӑвӑр ятӑрпа паратпӑр. Хурав ҫакнашкал пулнӑ. Ҫапла майпа Григорьевсен фермер хуҫалӑхӗ йӗркелеме тивнӗ. «Дружба» хуҫалӑх техникине ҫӗрне арендӑна илнӗ вӗсем. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Пӗлтӗр 10 гектар купӑста лартнӑ. Эпир пӗлтӗрхи ҫул ӗнтӗ купӑстана ҫитмелли купӑста сортсене кӑна лартнӑччӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫав пек хӗл каҫаракан сортсене те суйласа илтӗмӗр и килӗш тепӗр ҫула валли хӗл каҫаракан сортсене хранилищӗне реконструкци туса хранилищӗна хурасшӑн. И хӗл каҫипе свежий купӑста сутмалла тӑвасшӑн. Пӗлтӗрхи ҫул эпир, шел пулин те, уйран тӳрех мӑн купӑстасем пулнӑ майпе сутса ямалла пулчӗ. Йӳнӗ хакпах сутрӑмӑр. Кайран хакӗ пирӗн хӑпарса кайрӗ, анчах та пирӗн уже купӑста юлмарӗ. Ҫавӑнпа питӗ пысӑк тупӑш туса илме пулмарӗ. Ну, апла пулсассӑн та купӑстине лартмалла, ҫитӗнтермелле те шутлатпӑр. Кӑҫал купӑста 15 гектар йышӑнать. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми лартнӑ, тыр-пул та ҫитӗнтереҫҫӗ. Республикӑри муниципалитетсем акатуйсем ирттерсе ҫураки вӗҫленнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Пурӗ кӑҫал 200 000 гектар тыр-пул акнӑ, 9 000 гектар ҫӗрулми, 700 гектара яхӑн пахча ҫимӗҫ, 900 гектар ытла сахӑр кӑшманӗ, тӗшӗлӗх куккурус, хӑмла, курӑк ҫитӗнет. Аркадий Айдак пурӑннӑ пулсан ҫак кунсенче 78 ҫул тултарӗччӗ. Ҫак самантра эпир вӑл хута янӑ Хресчен килӗ музейра унӑн мӑшӑрӗпе Людмила Андреевнӑпа тӗл пултӑмӑр. Аркадий Айдак Етӗрне районӗнчи Чурпай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче чӑваш тата вырӑс чӗлхипе литературин вӗрентекенне вӗренсе тухнӑ. 1964 ҫултанпа Ленинская искра колхоз председателӗ. Ҫут ҫанталӑка упраса ял хуҫалӑх ӗҫӗсене тунипе палӑрнӑ. Хуҫалӑхра 45 гектар вӑрман лартнӑ. Ҫырма-ҫатрасене чарас тӗллевпе лартнӑ йывӑҫсене шута илсен 217 гектар, 60 пӗве тунӑ. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑхӗн тата культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав, Хисеп орденӗсен кавалерӗ. Килте вӑл хӑйне питӗ лӑпкӑ тытатчӗ. Эпӗ ӑна вилнӗ хыҫҫӑн кӑна халь шутлатӑп та, мӗн таран хастар ҫын пулнӑ. И пӗтӗмпе вӑл пытарма пӗлнӗ вӗт-ха килте. Мӗнле ун наградӑсем пулнӑ, ун ҫинчен ним те каласа паман вӑл килте. Ним те пӗлмен эпир. Колхоз правленинче сейф пулнӑ та ҫавӑнта упранӑ вӗсене вӑл. Эпӗ халь кӑна халь 3 ҫул ҫитет ӗнтӗ, вӑт пӗрмаях шутласа тӗлӗнсе ҫӳретӗп. Аркадий Айдак институтра вӗреннӗ вӑхӑтрах ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленнӗ. Парти ӗҫӗпе тӑрӑшаканскер яла кайма ҫӑмӑлах маррине чухланӑ. Чи япӑх колхоза ярӑр, ыйтнӑ вӑл. Вӑл калатчӗ, эп нихҫан та заместитель пулса ӗҫлемас, ман хамӑн туса кӑтартмалла ӗҫе тетчӗ. А вӑл, а вӑл пӗр ҫӗрте ҫырать. Я бы натворил столько дел, тет, только у меня руки связаны, тет. Председателе лариччен вӑл. Ой, кайран председателе суйлансан. Ну, унта суйланнӑ чухне те халӑх ӗнтӗ. Эпир даже шкула утатпӑр. Тӑххӑрмӗш класра вӗренепӗр ун чухне 5 ҫухрӑма хучаша ҫӳретпӗр. Мӗнех тупӑшатпӑр халь. Эп калап, пулать тепӗр Краснов Анатолий Андреевич пур. Пулать айтӑкран тетпӗр халь. Тупӑшса пыратпӑр, хур карти пек утатпӑр, пӗр сукмакпа киле. Вӑрӑм. Пулать те ыттисем пурте пулмасть унтан ҫамрӑк теҫ. Эпир пулать терӗмӗр. Кайран вот 64-мӗш ҫулта 66-мӗш ҫулта сочинени ҫыратпӑр, 11 класс пӗтеретпӗр. Унта виҫӗ тема. Мой любимый герой пур тата. Мӗн ҫырас шутласа ларап. Айта губернатор Кадьпалчи икӗ ҫул кӑна ӗҫлет-ха председателем. Парторгом ӗҫлесе кӑтартнӑ, нумай лашапа чупать, тӑрӑшать, тет. Вара эп ун ҫинчен ҫыртӑм. Аркадий Айдак ҫӗр ӗҫӗсене ҫут ҫанталӑк саккунӗсене пӑхӑнса тума вӗренсе ҫитнӗ. Кунти ҫырма-ҫатрасен ҫыранӗсене ҫирӗплетнӗ, йывӑҫ-курӑк лартса ҫӗре пурлӑхлатнӑ. Кӳллисем ӗнтӗ вӗсем мӗнле? Вот пирӗн каскад прудов тетпӗр комплекссенче. Малтан унта йывӑҫсем пулман. Кӳллисем ак пӗр кӳлӗ юхса анать. Кайран каллех тепӗр кӳлӗ, тата тепӗр кӳлӗ. Кӳллисем ни татса каймаҫҫӗ, ҫавӑн пек лайӑх тунӑ вӗт. Кӳллисем вырӑнтах лараҫ, только йӗри-тавра йывӑҫ мӗн чухлӗ. Унта пулла кайса ларас пулсан, вӑлта та йывӑҫ тураттинчен ҫакланса лармалла. Хитре вырӑнсем паллах. Но вӑл хӑй калатчӗ, пӗр 30 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн Люся эп тунине никам та тӑвимасть урӑх нихҫан та тетчӗ. Мӗншӗн тесен колхоз мӗнле вӑт пирӗн кӗперсем те пулман, тарӑн ҫырмасем урлӑ каҫмалла пулнӑ. Колхоз Етӗрне, Етӗрнерен центртан 20 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Вӗт-ха тыррине сдавать тума та государство пама пӗтӗм ҫырма урлӑ гусеничный тракторсем, белоруссем машинӑсене туртса кӑларса яратчӗҫ. Мӗнле вӑхӑтсем пулнӑ вӗт-ха. Вот хӑй ҫапла калатчӗ, конечно. Ну, мӗншӗн тесен халь йывӑҫсем лартнӑ, ӑна тунӑ, кӑна тунӑ. Ҫав ҫырма эрозии, мӗнле чӑнкӑ ҫырансем, халь те ӳкерчӗксем пур-ха. А вӗт ҫавсене чарса унта пӗтӗмпе вӗт йывӑҫ ӳсет. Кедр, кедр мӑйӑрсем, кедр йывӑҫҫи мӑйӑр тума пуҫланӑ терӗҫ. Тӗлӗнмелле вӗт-ха. Мӗн чухлӗ килнӗ экскурсине курма вара вӑл каять, калатчӗ. Эп ниҫта та вӗренме кайман. Но вӗсем курма килеҫҫӗ-ха, а хӑйсем патне кайсан ӗҫне тумалла тетчӗ. Вӑл ҫапах та кил ҫынни мар, вот ял ҫынни, хуҫалӑх ҫынни, ҫӗршыв ҫынни пулнӑ. Ун пек ҫынпа вӗт пурӑнма ҫӑмӑл мар. Тен, эпир вот чунпа та пӗр пекрех пулнӑ пуль. Эп те вот калӑпӑр, укҫашӑн хапсӑнакан ҫын пулман вӗт темле. Какой-то мӗнле каламалла, патриотла туйӑм пулнӑ-ши манта. Эпир унпа ӑнланнӑ пӗр-пӗрне вӗт. Хӑш чухне вот докладсем ҫырать, статьясем нумай ҫырнӑ вӑл. Правленине каять те пӗр хутлӑ правлени ҫурчӗ. 24 ҫул ҫав пӳлӗмре ӗҫленӗ вӑл. Пӗчӗк пӳлӗм, вырӑс потопки тетчӗҫ, потопка утаҫ. Унта ҫыру сӗтелӗ те, он этажерка ларать те, тата кунта полкӑсем те. Вара каҫхине телефон ҫук ун чухне илсе каятчӗ. Лучше айта, паян ман ҫырмалла, таҫта выступать тумалла конференцинче. Каятпӑр та, ну, эпирех тӑран ачи-пӑчипе ҫывӑрма выртрӑм та пӗррехинче потопка кутне. Эх, Аркадий Павлович, ҫӗрле халь хӗллехи каҫ, сивӗ вӗт-ха тулта. Мӗн, пукансем ҫине, пукан, темиҫе пукан лартнӑ та ҫавӑнта ҫывӑрса кайнӑ. Тӑратать мана, Люся, айта киле тет. Ах, тӑрас килмест, Аркадий, айта ҫывӑрса илеп теп, кӗрстеп. Утаппӑр килелле. Ху каласа пырать. Люся, халь кама лайӑх пурӑнма тет. Камӑн килте выльӑх апачӗ пур, утӑ, улӑм. Тата камӑн сӗтелӗ ҫинче ҫӑкӑр пур, ҫавна лайӑх пурӑнма тетчӗ. Тата калатчӗ, вот ҫавӑн пек каланӑ вӑхӑтсем, вот ҫавӑн пек моментсем асра эппин халь те аса килеҫҫӗ. Вӑл калатчӗ, эпир ҫук ҫынсем мар, чух эппин, ни ҫынран пуян мар, ҫынран чухӑн ытла ҫук та пурӑнмастпӑр эпир тетчӗ. Ачаксем Айдака хӑйне тӑван ял халӑхӗнчен уйӑрманран хисеплеҫҫӗ. Людмила Андреевна сире хӑйма ӗҫтерсе кӑтартатпӑр теҫ. Алюмини курки килте те пур. Ҫавӑнпа пӗр ӑшӑ хӑйма пачӗ Ну, эп хӑрахрах ӗҫрӗм-ха, ку хӑйма нумай ӗҫсе. Ну, эппин, хырӑм та пӑсӑлма пултарать тепӗн теҫҫӗ атӑм. Киле килтӗм те, каҫхине килчӗ те Аркадий Павлович ӗнтӗ. Эп калап, ну, хӑйма ӗҫтерсе кӑтартрӗҫ, мӗнле тутлӑ пулчӗ. Шапӑрт итлесе ларчӗ ӗнтӗ каламар. Тепӗр кунне кайнӑ та, кайран вилсен тин тупрӑм квитанцине. Ҫакӑн пек коробка, картон коробки унта пӗтӗм укҫа ӗлӗк резинкӑпа укҫа пачкисем ҫапла ҫыхатчӗҫ. Ҫавӑнта принято от Айдак Людмилы тет. За сметану 0,5 литра 0,75 копеек тет. Ҫур литр хайма тӳленӗ вара кайса панӑ та квитанцине. Унта требование накладная. Квитанцине хӑй ҫырнӑ-ха хӑйне валли. Вара накладная панӑ та эсир кашни килен каякана хайма ӗҫтерсе ларатӑр тенӗ. Людмила Андреевна республика ертӳҫисем тӑван ялӗсем мӑшӑрне паян та сума сунине палӑртать. Ҫулталӑк каялла кунта палӑк лартнӑ. Чӑваш килӗ музея та самай ҫӗнетнӗ. Кунтан паян та халӑх татӑлма пӗлмест. Пӗтӗмпе вӑн ҫӗнетрӗҫ йӗри-тавра. Вара эп калапчӗ, наверное, Аркадий Павлович ҫӳлтен курса тӑрать пуль йӑлтах. Ҫӗнетнӗ вӗт-ха унне тесе. Людмила Андреевнӑпа Аркадий Павлович пилӗк ача пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ывӑлӗ Павел кӑҫал Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Свобода хуҫалӑхра, агрономра тата утарҫӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Аркадий Павлович пекки урӑх пулмӗ тет пулин те мӑшӑрӗн ӗҫне тӑсакан пулнӑшӑн хӗпӗртет вӑл. Етӗрне районӗнчи Шӑмат ялӗнче пурӑнакансем ҫумӑр ҫӑвасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫӗр ҫийӗ типсе кайнипе ҫеҫ мар, ҫак Спасов кӳлли те шывпа туласса шанаҫҫӗ вӗсем. Ӑна ялта пурӑнакансем кӑҫал пӗвеленӗ. Ҫак вырӑнта ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те канма кӑмӑллаҫҫӗ, каҫсерен ҫамрӑксем те кунтах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫак пӗвене пӗвелес шухӑш ман упӑшкан шухӑшӗ пулнӑ ӗнтӗ. Вӗсем Владимир Николаевич Кузьминпа калаҫса ӗнтӗ 2008-мӗш ҫулта пӗрле шухӑш тытса ҫак пӗвене пӗвелес, ҫӗнӗ пӗве тӑвас тесе шутланӑ. Вара пӗвелесе хӑйсен вӑйӗпе ӗнтӗ хамӑрӑн техникӑпа пӗвене пӗвелесе хурса, пӗве пулса, пулӑсам ӗрчетсе. Кӑҫал ӗнтӗ ӑнсӑртран ҫак пӗве татӑлса кайнӑ. Вара эп упӑшка ӗҫне сая ан кайтӑр тесе, ҫак пӗве ан пӗттӗр тесе шутларӑм ӗнтӗ. Тавралӑха тирпейлессине мала хураҫҫӗ кунта. Хальлӗхе шашлӑк пӗҫернӗ хыҫҫӑн ҫӳп-ҫап хӑваракансем пур-ха. Анчах кун пек тӗслӗхсем сахалланса пыраҫҫӗ. Ял таврашӗнчи ытти кӳлӗсене те ҫакӑн пекех тирпейлеме тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Лариса Спасова ҫак тӑрӑхран район депутачӗсен пухӑвне суйланнӑ. Мӑшӑрӗн ячӗпе хисепленекен кӳлле пӗвелеме хӑй кӗсйинчен укҫа-тенкӗ кӑларнӑ вӑл. Ырӑ ята нимӗнле укҫапа та виҫеймӗн, тет депутат. Вӑл паян строительство организацине ертсе пырать. Халӗ акӑ вӗсем Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнче ҫул сараҫҫӗ. Кунта пурӑнакансемшӗн пысӑк пулӑм ку. Нина Федорова Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнчи лавккара 80-мӗш ҫултанпах ӗҫлет. Ҫуркунне-кӗркуннехи йӗпе-сапа кашнинчех хӑратнӑ ӑна. Ял тӑрӑх тайӗнче те магазин патне ҫитмешкӗн почти километр ҫак магазин патне ҫитме пирӗн. Ҫавнашкал вот таварӗ кирлӗ, магазин пушӑ лартаймастӑн. Кашни тӗслӗ тавара ҫавнашкал ҫул ҫук чухне ҫӑмӑр ҫӑвать, унта юр ҫӑвать, ҫулӗ пӗтсе ларать, кулли тем пысӑккӗш. Унта ҫын кӗрсе ӳксен те курӑнмасть. Ҫавнашкал хамӑра хамӑр приспосабливаться туса темелле. Вот упӑшка туса парса мана хӗлле валли санки тавар турттарма специально коробка ҫапла лартса ӗнтӗ туртса анатпӑр. Ҫулла валли тележка туса парса, кайран райпо та тележка илсе пачӗ ӗнтӗ тӗксе утма тоже ҫӑмӑл мар тележкине лапрара. Вот тележкӑпа туртаймас халь тесе пӗре кайса райпоя каларӑм, вот йывӑр тележки ураписене веҫ тулса ларать те. Кайран велосипедпа давай туса пӑхатпӑр. Велосипед ҫине ик айккине ҫыхса ҫакап мӑйӑхсам, кайран хыҫала хурап, ӑна чиксе ана пумпа ҫӑмӑлрах пак туйӑнать. Ҫавнашкал нушта курса пурӑнса нумай. Кӗтсе, темиҫе ҫулах кӗтсе ҫул тӑвасса, шанса пурӑнса, депутатсам шансах каласа, Татьяна Семеновна проектне туса парса тесе эпир кӗтсе, тем более халь тротуар малтан туса параҫ, эпир тапочкисемпах ял пуҫне тухса транспортпа ларса кайма пултаратпӑр. Ҫул 700 метра яхӑн. Кӑҫал тротуар туса пӗтермелле. Ҫула вара виҫӗ ҫулта вӗҫлемелле. Анчах строительсем мӗнпур ӗҫе кӑҫалах пӗтересшӗн. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.